Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada pagi hari ini kita sedang pasang plastik UV. Ini pengerjaan greenhouse yang di Surabaya. Kita kerjakan satu unit greenhouse 1000 meter persegi dengan tipe tunnel, bahan besi, holo, pipa. Nah, ini di tengah-tengah kota, di salah satu universitas di Surabaya. Kita pasang plastik UV dengan panjang 100 meter langsung, jadi lebar plastiknya 12, panjangnya 105 untuk persiapan tepinya. Jadi untuk desain greenhouse-nya 100 meter, tapi untuk plastiknya harus kita kasih lebihan untuk kita klip. Jadi nanti untuk tepinya kita pakai spring clip. Agak susah memang kalau kita pasang panjang sekali 100 meter, cukup berat juga untuk plastik UV-nya. Jadi satu gulung itu hampir 3 kintal dan harus kita geret memanjang sepanjang 100 meter. Ini kita naikkan dulu plastik UV-nya, kita gulung, kita naikkan. Nah, di sini juga kebetulan nggak jauh dari laut, angin musim kemarau cukup kuat, sehingga harus hati-hati dalam pemasangan plastiknya. Salah sedikit saja, ketika ketiup angin satu bagian saja, nanti cepat sekali untuk merambat ke bagian yang lain, sehingga kita harus libatkan banyak orang. Jadi ini ada sekitar 10 orang kita ajak untuk pasang plastik UV ini. Ini proses menaikkan plastiknya dulu. Kita pasang sedikit demi sedikit, tidak bisa keburu-buru. Satu kesalahan akan berakibat fatal, karena ketika plastiknya sudah robek, ini akan memicu kerusakan yang lebih besar. Tiup angin atau nanti ketika hujan juga pastinya akan bocor. Mau ditambal pun akan mengurangi keindahan dari greenhouse itu sendiri. Ini kita sedang ada proyek di Universitas Airlangga Surabaya, tepatnya di kampus C. Di tepi kita pakai batu bata ringan. Nah, ini untuk kita tarik plastiknya harus kita pakai terpal ya. Nanti khawatir nanti akan kena batu atau kayu-kayu yang akan mengakibatkan lubang pada plastik. Agak hati-hati, biasanya cuma 30, 40 atau maksimal 50 meter. Ini 100 meter. Ditambah anginnya yang cukup kencang. Jadi untuk konstruksi bangunannya juga harus kuat, karena tidak jauh dari pantai Kenjeran. Ini setelah ini nanti kita naikkan lagi ke puncak greenhouse, ke bagian yang paling tinggi. Kita tarik ke ujung paling tinggi. Nah, ini harus naik ke ujung yang paling tinggi. Ketinggiannya hampir
5 meter lebih dikit untuk tengahnya. Ini pakai rangka pipa dan holo, pelan-pelan sekali. Target hari ini harus naik. Nah, setelah kita naikkan ini bagian yang sisi, kita spring clip dulu satu sisi dulu. Jadi ini tadi sempat ada angin, ketika kita sudah naik kita turunkan lagi untuk menghindari tiupan angin, maka kita spring clip satu bagian dulu, nanti kemudian naik ke puncak itu lagi, kemudian kita lebarkan sedikit demi sedikit. Ini tadi sempat sudah naik kemudian tertiup angin, maka kita turunkan lagi. Inilah resikonya ketika dekat laut. Kita diskusi dengan teman-teman. Ini satu bagian, yang satunya tadi sudah di atas. Nah, ini satu bagian yang menjadi pusatnya angin, kita kunci di tepinya, tepi pojok. Nanti kita lebarkan di tepi yang satunya, kemudian kita spring clip lagi, kita kunci lagi. Nah, ini kemudian kita tarik. Ini tepinya belum kita klip semuanya, baru pojok-pojoknya saja. Ini atasnya kita kasih tali, semua kita kasih tali pengikat di atasnya plastik, sehingga ketika ketiup tidak akan terbang. Nah, itu ada talinya semua. Nah, ini tadi sempat plastiknya tertiup angin, untungnya separuh yang bagian timur. Ini kita tunggu anginnya reda sambil kita pegangi. Jadi untuk masak plastik memang cocoknya di siang hari, panas terik. Cuman kendalanya biasanya ketika panas terik ya anginnya cukup kencang. Jadi untuk membentuk plastik biar kencang harus di siang yang cukup panas, itu malah bagus. Ini sambil kita siapkan untuk pengikat atau track bell untuk menarik ujung biar kuat. Jadi kita butuh kencang sekali sehingga ujung yang sana sudah kita klip dengan besinya, tinggal kita tarik ujung yang sini dengan sekuat-kuatnya, sehingga nanti untuk tarik tepi kanan kirinya kita tinggal mengikuti saja, tidak akan sekuat tarikan memanjang. Karena itu tarikan tepinya kita pakai tenaga tangan, sehingga nanti pas pasang klip pasti tidak bisa sekuat ketika kita pakai track bell, sehingga arah memanjangnya harus kita tarik sekuatnya dengan alat itu. Ini kita persiapkan semuanya, baru kemudian akan kita tarik. Nah, setelah siap semuanya, ini kita track bell atau kita tarik sekuat-kuatnya ke sisi samping atau sisi memanjang. Ini yang harus cukup kuat ini, sehingga nanti tepinya untuk mengikat dengan spring clipnya tinggal sekuat tangan saja.
Sudah kita tarik, sudah kita pasang, tinggal spring clipnya kita pasang. Kita langsung main kanan kiri sehingga tarikannya akan rata. Untuk menariknya kita putar dengan kayu. Kalau dengan langsung kita tenaganya kurang kuat. Itu kira-kira untuk pemasangan plastik UV nya. Jadi intinya kita harus pasang di siang hari dengan panas terik dan harus kuat, karena sekali pasang usahakan tidak dibongkar kembali sampai plastiknya rusak. Sekian.